Kinguaassiuutitigut atornerluineq suli paqumisaavoq, sulilu aamma ajornartorsiutaalluni. Naallu eqqartorneqaleratuttuinnaraluartoq ajornartorsiut milliartorpasinngilaq. Qinersinissamut sioqqullugu oqallinnermut ilungersunartumik imaqartussamut tikilluaritsi. Partiit maaniittut kiisalu aamma maanga najuussimasut tikilluaritsi. Minnerunngitsumillu maani pulaartorisugut, tassa Connie Arenas kiisalu aamma Skype-ikkut Kukki Nuka Københavniminngaanniit attaveqarfigisarput. Maani tassa pulaartorisussaavatsigut, ilissi tassa uani kinguaassiuutitigut atornerlugaanerup kinguneri ilaatigut eqqartortussaavasi. Oqaatigissavaralu Attavik 146, tassa ammassaaq 10-p tungaanut. Taanna sianerfigineqarsinnaassaaq. Aallaqqaammullu Skype-ikkut attaveqarfigisatsinnut Kukki Nuka, tassa ugguuna skærmikkut nuisasussaagunaraluarpoq. Ajunngilaq, ingerlaannassuugut. Tassa Kukki Nuka aajuna nuivoq. Kukki Nuka, illit tassa 14-inik ukioqarlutit Uummannami najugaqarlutit trænerippit, tassa sungiusaasuppit kinguaassiuutitigut atornerluppaatit. Taamannak pisoqarnera qanoq ilinnut inuttut kinguneqarpa? Inuttut kingunerluutaa annertoqaat. Uanga misigisimasakka imaapput, inuusuttuunera annaanikuullugu, tarnikkut ineriartorneq taanna pisussaagaluartoq unitsinneqarluni. Aamma sunniutaasa ilaa ukuupput aliasunneq, kanngusunneq, imminut pisuutinneq, tatiginninnginneq, aamma imminut aserortaasumik tassami nakkarsarneq. Ima ingasassimatigaa aamma savimmik kilertitertarnikuullunga, sikaritsinillu aamma uuttarnikuullunga amera. Tassa kinguneq perluutai ersaripput. Uani illit inuusuttunngoriartornerpit nalaani, ila 14-inik ukioqarlutit taamannak pisoqarpoq. Inuusuttuunerit qanoq tassunga sunniuteqarpa? Tassami uniivillunga uanga uninnikuuvunga ukiut 33 sinnerlugit. Sivisoorujummik aamma soorlu inuusuttuaraalluni aqqusaangassaagaluit nuannersut misiginngitsoornikuullugit. Ukiut 33 tassa aamma kamassaraluara ilumut saatsiinnarlugu uninnikuuvunga. Aap, tassa massakkullu tulliullugu oqaaseqatigisassarput. Connie, tassa illit Aasianni najugaqarlutit qulingiluanik ukioqarlutit aamma kinguaassiuutitigut atornerlunneqarputit. Kiisalu aamma toqunneqariaraluarlutit. Tassa sakkortuumik illit misigisaqarputit. Misigisat taanna qanoq ilinnut sunniuteqarpa? Sunniutaa sakkortoorujussuunikuuvoq. Eqqaamanerpaavara uummataa tatillarnera. Assaasalu qungasinnut. Sakkortuumik naqitsinerat. Kingornalu taartuinnaq. Niaqqunni tukkiartortoq tassanilu ilisimajunnaarlunga. Taava kingorna igalakka pissillunga qimaavunga. Eqqaamavara arpannissara tamaat arpallunga. Eqqarsaatillu uaniipput. Tununnguanni arpalluni malippaanga. Taava kisianni qamanilluni tunniutiinnassanngilanga. Uumasariaqarpunga. Taava anaanani ingerlaannaq pisoq oqaluttuarivara. Taamanikkut pisoqareermat qaammat ataaseq napparsimmavimmi uninngavunga. Nakkutigisaallunga. Sinnattupiluttarpunga allaat sinnattortarlunga uannut toqutseriaraluarpoq ineeqqamut isissasoq toqunniarlunga. Arlaleriarlunga nilliallunga eqqissiveqarnangalu itertarnikuuvunga. Inuusuttuarallunga ineeqqamik mattusimasarpunga nakkaqqallunga. Ajoraluartumik pisoqarnerani ukiut marluk pingasut eqqaamasaqarfiginngilakka meeraanera. Qujanartumik anaanannguama tapersersornikuugaanga kisianni psykologijunngilaq. Nukippassuit atornikuuai ikiorniarlunga. Allaat naggataani inigisarput annaallugu. Tassa misigisat ilinnut qularnanngitsumik sakkortungaatsiarpoq. Uani aamma Kukki Nukap eqqaavaa ilaa inuusuttuunermini aamma taanna sakkortusimasoq. Ilinnummi inuusuttuunerni qanoq sunniuteqarpa qulingiluanik ukioqarlutit taanna pisoq eqqarsaatigigaanni? Nakkartorujussuartarnikuuvunga ineqqamut mattullunga, anillakkusunnanga kisimiikkusullunga. Tassa massakkut aallaqqaammut qujaffigeqqaalaassuakka uku oqaluttuartut sakkortuumik ilissi oqaluttuarassi qujaffigerusuppassi kisianni suli oqaloqatigeeqqissaagut. Massakkullu una tassa SF-ip nalunaarusiaani takuneqarsinnaavoq. Inuit pingasuugaangata ataatsip nammineerluni siulliulluni atoqateqaqqaarnissani kissaatigisimanngikkkaa. Tassa imaappoq amerlasuutigut killissat qaangerneqartarput. Kinguaassiuutitigut atornerlunneqartartut 7 procentii arfineq-marluk ataallugit ukioqarsimallutik. Partiit maani najuuttut una ajornartorsiut taama annertutigitillugu taakkua politikkikkut suliniutinissooq pingaarnerpaajutinneqanngillat. Immaqa Looqi suleqatigisitsisut. Soorlu nipeqanngitsoq ikumagunaraluarpoq. Aatsaat, Aatsaat, ja. Uagut nalunngisassitut suleqatigisitsisuni allakajaammik qanormaa anguniagaqarluta nalunaarnikuuvugut. Taanna eqqaassanngikkallarpara una imarisat sammisassarput pingaarneroqimmat suni tamaninngaanniit. Uagut isumaqartuaannarnikuuvugut nutaajugagaluarluta politikkikkut misilitsissutigisartagassaq tassaassanngitsoq aalisarnermut inatsisiliullaqqissuuneq, finansloviliullaqqissuuneq. Politikkikkut inatsit ajunngikkaluarpoq isummamikku kisianni sullissiniartut kommunalbestyrelsimik tutsinneqarnera aamma politikkikkut kukkuutigineqartarnera aamma ajorluinnarpoq. Eqqartussalluguluunniit maani paquminarunnaareersimagaluartoq oqaasinnguinerpassuit, inatsisiliornerpassuit, suliluunniit taskforcinik atorfinitsitsisoqarsimanngilaq selvstyremik kommunini tamani, suni tamani anngussinnaasussat 24 tiimit iluani nalunaartoqarnerat kingorna pisoqartartussaavoq ullumikkut ajoraluartumik ullorpassuit qaammaterpassuillu ingerlasinnaasarput suliap aatsaat qisuariarfigineqarneraninngaanniit. Uagut maani nunami inuusinnaanngilagut uku piviusuusut meeqqat kanngutsaataliorfigineqarnikut allaat kinguaassiuutitigut nappaateqalersinnaasarmat. Tamanna ukiut tallimat siulliit iluanni apparterujussuarniarlugu pilersaaruteqarpugut. Kommunalbestyrelse oqilisaaffigalugu taskforcini tamani pilersitsilluta. Tamatigut suliaq taakkuninngaannaavik ingerlassisoq meeqqanik inuusuttuaqqanerlu ajornartorsiortunut kiisalu saqqummiussassinut ilissinnut aamma tunngassuteqartoq meerarparparparujussuupput maani nunatsinni. Alianaannarporluunniit maani sulissuteqarniaraluarluni sassarluni noqqissinnaagisami qiasunngunartorujussuuvoq aamma qularutiginngilara maani sassaqatikka taama attartissimaartigisut taamaattumik aamma suleqatigiissitsinni isumaqartarpugut namminiilivinniarpallaarnerup politikkikkut salliunneqarnerata aamma meeqqat sumiginnartarsimavaat taamatut atorfissaqartitsisut. Taamaattumik uagut taanna salliutinngilarput. Uagut salliunniarparput meeqqat siunissaa tassami nuannertuussasoq. Aamma anguniakkat annertupaartarissavaat taamaaliorsimasut ila pillarneqaraangamik oqaluttuarisat inuunissinni sunniisimasut ilanngunneqarneq ajorput. Ukioq ataaseq ukiut sisamat pædofiliparadiiserivaatigut qaffattariaqalerpapput sakkortoorujussuarmik sakkortunerpaanilluunniit ilaannik. Qanoq taava ukua eqqartukkatit ilillutit suliniutigissuisigit isissagaluarussi? Isorta imannak suliniutiginiarpugut. Inatsimmi allaqqaraluarpoq ukiuni kingullermi aallartitami. Meeqqat pisinnaatitaaffiat meeqqallu inuusuttuaqqallu pisariaqartitsisut ikiorneqassapput sukkanerpaamik kisianni suliaq tunniunneqarpoq kommunalbestyrelsinut. Tamanna akisussaaffimmik angisoorujussuarmik tunniussivoq inunnut qinikkanut kommuninit tigut tamatigut pitsanngorsarusuttugut. Oqaatigereerikkattut selvstyremi enhed ataaseq taskforceq, kommunini tamani taskforcet, suni tamani ikiuussinnaasut, ukunani pingasuni avitani iliuuseqarsinnaasut 24 tiimit siulliit iluani nalilersuisoqassooq, ulorianartorsiortoqarnersoq meeqqamik, angajoqqaani qanigisaanilluunniit ikinngutaanilluunniit taamaaliorsimasumik tigusarinnittoqassanersoq ingerlaannaq. 72 tiimit iluani iliuusissaq tamarmik pilersaarusiorneqarsimassooq. Sapaatip akunnerata iluani tamarmi iliuusissat tamaviat tamaat meeqqamut angajoqqaanut qanigisanullu ingammik meeraq qitiutillugu pinngitsoorani qitiutillugu. Suut tamarmik aaqqinneqarsimasariaqarput, ullumikkut taamaanngilaq. Sapaatip akunnerpassuit, qaammaterpassuit ilaanni ukiorpassuit atuuttarput tamakku piviusunngortinnissaannut. Suleqatigiissitsisuninngaanniit Lori Sigurdsen, qujanaq. Tulliullutillu akissuteqassapput, tassa nappaaqqaarunarpoq Nivi Olsen Demokraatininngaanniit. Una ajornartorsiut annertooq. Qaangerniassagutsigu sooruna politikkikkut anguniakkatut siullertut inissinneqarsimanngitsoq. Tassa ajuusaarnartorujuuvoq, siullermik qujanarujussuaq Connie Kukkilu taamatut ammallusi saqqummiigassi. Siullerpaatut Demokraatini eqqarsaaterput aajuna. Millisinniarutsigu una ajornartorsiut kinguneqartitsisariaqarpugut taamaaliortunut. Ukiorpassuarni politikkikkut eqqartuigaangatta allat pineq ajorparput taakkua taamaaliuisimasut. Kisianni isumaqarpunga piffissanngortoq eqqugaasut pingaarnerutillugit sulinissarput politikkikkut. Tassa eqqartorneqartuaannarpoq taamaasiortoqassasoq, kisianni qaqugu tigussaasumik iliuuseqartoqarniartoq. Pineqaatissiisarneq piaartumik marluupput periusissat. Ungasinnerusumut piffissamut angerlaattariaqarparput taanna nunatsinnullu tulluartumik pineqaatissiisarneq inissillugu. Tassa imaappoq pineqaatissiisarneq isumaqatigaara sakkortunerujussuusariaqarpoq, ullumikkut taamaaliortartut meerarpassuatsinnut ikiliisut annerusumik pineqaatissinneqarneq ajorput, sakkukippallaarujussuaqaaq. Taanna inissittariaqarparput siullertut. Taanna annerusumut piffissamut isumaqarpunga naannerusumut piffissamut utoqqatserpunga. Isumaqarpunga Folketingi, piaartumik Folketingimi aallartitatta marluk qangali suliarisussaagaluagartik suliariniarlissuk. Taamaaliortoqarsimatillugu sukaterisariaqarput. Ilissimi, uani Folketingi eqqaava. Kisiannimi ilissi nammineq qanoq iliorniarpisi? Tassa ajornartorsiut qitia tikittariaqarparput. Uagut isumaqarpugut meeqqat atuarfianniilli siullermik meeqqeriviit pitsaasunik pitakuut atugassaqartariaqarput sakkussaqarlutik, ajornartorsiutinik siusinaarlutik, iliuuseqarsinnaanermikkut. Aamma aappaattut una. Angajoqqaatut uagut tamatta sakkussaqartariaqarpugut meerarput qanoq pitsaanerpaamik illersussanerlugu. Taanna piviusunngortariaqarpoq. Taava pingajuattut una eqqarsaatigivarput assut meerartagut atuarfimmili meeqqerivimmilu imminut illersorsinnaanermik susoqassagaluarpat ila meerartagut qammarsuit iluanut poorsinnaanngilagut. Kisianni ilinniartissinnaavagut suut navianartut mianerisassallu piareersimaffigissaneraat. Aamma ajortuusariaqanngilaq, illersuineq meeqqanik salliusariaqarpoq. Taava atuarfimmi taanna nangeqqinneqartariaqarpoq. Angajoqqaat kisiat pingaarnerpaarpaamik angajoqqaat meerartaarnerminninngaanniit qanoruna nunami maani inuulluta toqqissisimaniarutta illersorniaripput meerarput. Taanna isumaqarpunga politikkikkut suliarineqariaannaasoq, taamaattumik partiilersornata qalipaasersornatalu pingaartorujorujussuuvoq taanna anguniagaq ataatsimoorullugu piaarnerpaamik iserutta siullertut suliarissagipput. Qujanaq. Demokraatit, Nivi Olsen, qujanaq. Tulliulluni akissuteqartussaq tassa Siumut, Karl-Kristian Kruse. Una ajornartorsiut taama annertutigitillugu sooruna politikkikkut pingaarnertut inissisimasimanngitsoq? Tassa siullermik inuiaqatigiinni killiffitsinni imaannaanngitsut politikkikkut tikinneqaraangata qujanartaqaaq misigisaminnik qanoq atugaqarsimanermillu ammasumik inuiaqatigiinnut oqariartortoqartarmat. Aammalu taassuma saniatigut inuiaqatigiit politikkikkut ingerlanerani siunertariuaannarparput inuiaqatigiit peqqissumik meerartatta inuusuttartattalu peroriartornissaat. Taamaakkaluartoq killiffigisatsinni inuiaqatigiinni meeqqat inuusuttullu nalaataat imaannaanngitsut aqqusaarsimasagut killiffitsinni killiffigisagut aallaavigalugit inuiaqatigiinni meeqqat inuusuttullu peqqissuunissaannut inuit imminnut tunniussimasut Siumumi qutsavigimavagut inuttut ingerlaqqinnissaannut suliaqarmata annertuumik tassa namminerisamik angerlarsimaffiutillit pisortat suliffeqarfiutaanni meeqqat inuusuttullu inissittarfiini sulisut aammalu angerlarsimaffinni meeqqat siunissaannut ineriartortitsiumallutik tigusisimasut, taakkua inuiaqatigiinni meeqqat siunissaannut kivitseqataajumallutik imminnut tunniussimanerani Siumumiit qutsavigimmagut. Unalu ajornartorsiut politikkikkut aaqqiiviginiarneqarnissaanut tunngatillugu meeqqat tapersersorneqarnerat pillugu Inatsisartut 2017-imi inatsisiliorput. Taassuma inatsisiliarineqartup maannakkut killiffigisatsinnik ajornartorsiutaasullu qeqqa anigorumallugu inatsisiliortoqarluni. Aamma taassuma malitsigisaanik nalunaarusiortoqarpoq. Nalunaarullu taanna susassaqartunik tusarniaatigineqarnerani uggornartumik namminerisamik angerlarsimaffiutillit tusarniarneqarsimanngillat, taakkualu atuukkunnaarsinnaanerannut allaat nalunaarut akuerisimasarput tunngavissiivoq, taamaammat Naalakkersuisut naalakkersuisunngorumaartussalluunniit atorunnaarsissagaat nutartissagaallu suliassaavoq. Kisianni uani Uanimi eqqarsaatigigaanni sakkortunerusumik pineqaatissinneqartalissappat soorlu uani suleqatigiissitsisut aamma eqqaavaat. Tassami aap, Demokraatit taamatut oqariartuuteqarput. Tassami Inatsisartut inatsisiliorneratigut aamma suli pineqaatissiisarnermut tunngatillugu oqartussaaffiit naalagaaffiup ilaa tigummivaat. Kisianni inuiaqatigiit ajornartorsiut politikkikkut naalakkersuinikkullu taamaallaat utaqqigaluarutta anigorneqarsinnaanngilaq, partiilersuuffiusussaananilu suliassaq inuiaqatigiit ataatsimoorlutik tigusariaqarparput, meerartatta inuusuttortattalu taamatut eqqugaaqqinnginnissaat siunissami qulakkeersagutsigu. Inuiaat taanna ikitsigaluta ajornartorsiut taama annertutigisoq arlaannut tikkuartuillutik pisussamik utaqqineq aqqutissaanngilaq, inuiaqatigiit tamatta tigusariaqarparput, meeqqat inuusuttut peqqissumik ineriartornissaat qulakkeersagutsigu. Isumaqarpunga partiit tamatta taanna aamma samminerani partiilersuuffiunngitsumik suliassaq tigummillugu meerartatta siunissaat qulakkeerutissagatsigu. Aap, Karl-Kristian Kruse, Siumut, qujanaq. Ilanngullugu oqaatigilaassavara siutikkut tusaasara immaqa nipittorneqalaarsinnaaguni ugguuna uanga tusaaniarnera ajornakusuulaarami. Kisianni tassa tulliullutik akissuteqartussat tassa Atassut, Paninnguaq M. Kruse. Ilissi uani ajornartorsiut taama annertutigitillugu, sooruna pingaarnertut inissinneqarsimanngitsoq? Aap. Nipeqarpa? Aap. Qujanaq, siullermik Kukki Nuka aamma Connie saqqummiussassinnik qujanaq, misiginneqatigerujussuarpasi qamannga. Misigisasi artornartuupput, misiginneqatigigaarpassi, nalunngilara aamma ilissitulli atugaqartoqartoq nunatsinni meeqqat akisinnaanngitsut, oqarsinnaanngitsut, ilumoorpoq, pingaaruteqarpoq politikkikkut normu etsiujuaannarnissaa taakkua sulissutigineqarnissaannut. Oqareernerat siulliit, partiilersorfiunngitsumik. Taakkua suliarissagutsigit pingaartuuvoq, torersumik inuk qanorluunniit torinngitsumik sullinneqarsinnaanngilaq innarlerneqareernikuutigisoq tarnikkut. Taamaammat politikkikkut sinaakkusiortariaqarpugut, isumaqatigivakka ukua pineqaatissiisarnerat sakkortunerunissaat. Soorunalimi taanna Folketingip iluaniikkaluartoq aamma uagut oqariartorsinnaavugut pineqaatissiisarnerat sakkortunerusariaqartut. Taavalu ukua eqqugaanikut katsorsaaveqarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Imminiiginnarsinnaannginnatsigit taakkua tarnikkut ikilerneqaataa ukiorpassuarni allaat ukiuni 30-ni nikittoqarsimanngilaq. Taamaammat siulliullugu suliarisariaqarput katsorsaaveqarnissaq. Taavalu aamma saniatigut pinaveersaartitsineq eqqortumik ingerlasariaqarpoq. Kommunini agguaaginnarnata, soorlu 50.000-inik nunaqarfinni agguaagaanni imaluunniit illoqarfinni 200.000-inik agguaagaanni nammineq nammassinnaanngippatikkit taava politikkikkut Inatsisartuni qularnaarinninnissaq pingaarutilerujussuuvoq. Taamaalilluta angusaqarsinnaaniassagatta tarnikkut ikiligaanikut amerleqqinnissaa pinaveersaartariaqassagatsigu aamma nalinginnaavallaarnera taanna unitsittariaqarparput ullumikkuminngaanniit. Aap. Atassumminngaanniit Paninnguaq M. Kruse, qujanaq. Tassa oqaaseqqilaarsinnaavara maanngaanniit tusaasakka ajunngikkaluarlutik kisianni minutsit ingerlaneranni ugguuna tusaasakka ajulaaramik neriuppunga aaqqinneqassasoq minutsit aamma malinnaavigisussaassagatsigu. Taava tulliullutik akissuteqartussat tassa Partii Naleqqaminngaanniit una ajornartorsiut pitsanngoriaateqassappat, taavalu aamma politikkikkut anguniarfigineqarluassapput, qanoruna iliortoqartariaqartoq? Ja. Siullermik saqqummiisut ilissi. Qujaffigerusuppatsigit paasissutissat ersarissut ilissinninngaanneersut saqqummiukkassigit, maligassiueqaasi. Ilumoorpoq ukiorparujussuarni kinguaassiuutitigut atornerluisarneq eqqartortuaannarparput aammalu ajornartorsiutigiuaannarlutigu. 2000-ikkunni annertusinikuugaluarpoq eqqartuinerput pinaveersaartitsineq aqqutigalugu isumaginnittoqarfiillu aqqutigalugit. Pikkorissaanerit ingerlanneqarnikuupput. Taamaattumik massakkumut maanga killinnitsinni suli nikeriaqqissimanngikkutta iluamik. Kisitsisillu annertusigaluttuinnartut nunatsinni meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit imaluunniit kannguttaattuliortarnerit eqqarsaatigalugit suliniartariaqalerpugut massakkut. Qanoq taava suliniartariaqalerpugut? Aallaavilersortariaqalerpugut inunnik isumaginninnermi suliaqartut aammalu psykologeqarpugut pikkorilluinnartunik nunatsinni. Aamma taakku saniatigut massakkut arlaqarput pigisagut ilaqutariinnik katsorsaasut, familieterapeutit, atorluarneqarsinnaasut, sinaakkusersuilluta sullissisariaqalerpugut. Ilanngullugulu una tikikkusuppara pineqaatissiisarnermut tunngatillugu oqaravit. Pineqaatissiisarnermi inatsit qasugavallaaqaaq. Tassa sukaterneqartariaqarpoq. Sukaterneqartariaqarpoq. Aammalu pineqaatissinneqarsimasut katsorsarneqartariaqarput uteqqiattumik innarliisarnerat akiorniassagutsigu. Qujanaq. Yes, tassa tamakkua tikilluarumaarpagut. Partii Naleqqaminngaanniit qujanaq. Tulliutsillu akissuteqartussat tassa Inuit Ataqatigiit. Bent B. Kristiansen, una ajornartorsiut aamma annertutigitillugu sooruna annerusumik iliuuseqartoqarsimanngitsoq politikkikkut? Siullermik, Connie taavalu Kuki Nuka saqqummiinissinni nukittoqaasi, aamma maligassiuivusi, taamatut atugaqarsimasut aamma oqariartortarnissaannik kaammattuigassi, nukittunaarpassi assorujussuaq, nersorpassi oqimaatsunik atugaqarsimanissinni. Alianartorlu uaniippoq aamma massakkut meeraqarmat sineriatsinni aamma ilissi atorsimasassitut ullumikkut oqimaatsorsiortunik. Uani ajornartorsiummi isiginnittaaserput, inoqatitsinnut isiginnittaaserput allanngortariaqarparput. Inuiaqatigiinni ataatsimoorluta naaggaartigu, meeqqap kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarnera akuersaanngilluinnaratsigu, naaggaarta tamatta. Partiit pisortat ajornartorsiut kisimik kivissinnaanngilaat. Inuiaqatigiinni suliassaavoq aamma taanna annertooq. Kinguaassiuutitigut atornerluineq ataaseq ataatsimik amerlavallaaqaaq. Taanna anguniagassaasariaqarpoq siunissami. Partiini tamanna assortuussutigineqarusunngitsoq tusaavarput, aammami tamanna iluarisimaarparput. Ilissimi uani Inatsisartuni isissuusi, aamma ilissi sukateriniarpisi naatsukullammik allaammagumeersat? Siulittaasorput isumaginninnermi Naalakkersuisut ukiuni kingullerni suliaqarpoq. Aamma tassani suliai tassunga sammisut annertuut ingerlapput. Aamma suli annertusaqqissapput, pingaaruteqarluinnarpoq taamatut pisoqarsimatillugu. Arlaatigut sullissisut, ernumassutsikkut, uuttuutinik sakkussamik pilersorneqarnissaat. Meeqqat taamatut atugaqarsimasut ersiutaat assigiinngitsut takuneqarsinnaasut, uuttuutinik taakkuninnga peqarnerni. Siama taakkua, Bente, taakkua itisitifigilluarumaarpagut. Massakkut Mikael Louisen, Nunatta Qitornaaninngaanniit akissuteqareerpat, Connie-kkut aamma oqaloqatigilaaqqaartussaagatsigit. Ilissi uani politikkikkut sooruna annerpaartut anguniagaasimanngitsoq, naatsukullammik immaqa. Tassa siullermik qujassuunga MIO una oqallisissiaa piareersarama atorakku aammalu ingerlateqqilaarusuppara meeqqat uagutsinnut politikerinut ingerlateqqeqqusaat imaakkami kamaannata, nuanniilliornata, immitsinnut milloorunnata, politikkikkut oqaluttaqquaatigut. Nammineq nuannarinngilaat, annilaangagivaat politikkerit akornanni taamatut kamaallutik nilliallutik pisut angerlarsimaffinni taamaattussaanngilagut. Una uanga aamma nuanniilliutigisaqaara aamma uku oqaluttuartunnguit saniatigut nammineq ilaqutariit taamatorluinnaq eqqugaanikuulluni tamaviaarnartorujorujussuuvoq. Uanga siulliullugu oqaatigissallugu piareersimaffigivara una parnaarussiviit, anstaltit, taavalu Nuummi parnaarussivissarsuaq. Uanga isumaqarpunga taakku tamakkiisumik atortariaqalerigut taakku iluini katsorsaasarneq, atornerluisartunik katsorsaasarneq ingerlanneqartariaqalerpoq. Aap. Katsorsartissimanngippat. Aap, anisinneqartassanngillat. Tassa Michael Ludvigsen, Nunatta Qitornaaninngaanniit. Tassa tamassi oqaaseqareerassi massakkut Kukki Nuka oqaloqatigeqqilaassavara. Kukki Nuka, tassa illit sungiusaasuit suli atornerlunneq siorasaartarsimavaatit. Qanoruna iliortarsimasoq? Tassa aqqa nalinni 14 ukioqalernissama tungaanut taamatut siorasaartarnikuuaanga siullermik aallaqqaammut, tassami sakkortuumiunngitsoq kisianni soorlu oqarfigisarlunga ila inequnartutit, kusanartutit soorlu taamatut. Kisianni taava ukiut taakku ingerlaneranni sakkortuligaluttuinnarlutik attuuaniakujuttalerlunga, ilaatigut attortoorpakkit soorlu taamanna. Taava naggataatigut qaasuttumik, toqqaannartumik oqartarlunga ila sorusunnerlunga. Soorlu ila aamma imannak misigitittarlunga nalunngiinnassavara, qanoq oqassaanga. Nalunngiinnassavara taanna pisussaasoq. Taamaammat una misigisarsimavara assut timera sillimajuartitaalluni eqqissisinnaananga. Taava tassa aamma Kukki Nuka ikiortissannik nilliasaraluarsimavutit. Kisianni tamanna iluatsittarsimanngilaq, qanoq pisoqarami? Tassa eqqatsinni inoqaraluartoq soorlu tununni eqeruloorlunga kunissorniakujullunga pisoq sorusunnerlungalu oqaatigisarlugu eqqatsinni nikorfasoqaraluartoq ilaa qungujuinnarlutik tunullutik peeruttartut. Taanna uanga paasinikuunngisaannarpara, eqqaamasakka malillugit nipilimmik oqarlunga akioqqisaraluarlunga misigisimagaluarlunga. Aap, Kukki Nuka, tassa oqaluutereeratsigu uterfigeqqissuatsigut massakkullu Connie. Connie, illit tassa ukiut 18-ingajaat aatsaat qaangiummata ikiorneqarputit. Sooruna taama ukiut amerlatigisut ingerlasut ikiorneqarninni? Taamanikkut meeqqat inissisimaffiannut inissinneqarpunga pisoqareermat. Taava aamma atornerluisut ukiut marluk pineqaatissiisarfimmiissimavoq. Taakannganillu Aasiannut utertinneqartoq. Taava uagut utersinnaanata anaanagalu nunaqqatigisinnaannginnatsigu. Taamani anaanaga AG-kkut saqqummerpoq 1999-imi, U26-mi. Saqqaani allaqqalluni kisimiivippoq uanga pillunga. Oqallittoqarpoq kisianni ikiorserneqanngilagut. Uanimi ila ukiut 18-ingajaat ingerlapput ikiorserneqarnat. Qanoq ilinnut sunniuteqarpa? Sunniutai sakkortoorujussuunikuupput. Ingapput una, taamanikkut ikiorserneqajaarsimasuuguma nalunngilara inuunera allaanerusimassasoq. Aamma ilinniarnerup tungaatigut immaqa ingerlalluarnerullunga ikiorserneqajaarsimasuuguma. Naggataatigut politikerinut naatsumik illit qanoq oqariartuuteqarusuppit? Oqariartuuteqarusuppunga kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut ernerlutik ikiorserneqartarnissaat. Tassanilu politiit nakorsat kisimik eqqarsaatiginngilakka. Tassa ernerlutik ikiorneqartassasut taamatut misigisimasut. Connie, qujanarujussuaq maani pulaartorisinnaagatsigut. Tulliullugilu tassa Kukki Nuka, illit uani, illit aamma qanoq politikerinut oqariartuuteqarusuppit naggataamik? Isersimasut tamassi piumaffigerusuppassi sanilissinniittup assaa tigoqqullugu. Taamatut qularnartuerullugu takutissuarput ataatsimoorsinnaalluta inuiattullu pimoorullugu kinguaassiuutigut atornerluineq akiorusullutigu. Tamattami allannguiniarneq akisussaaffigigatsigu ilaa. Qularinngilara isersimasut sineriammilu isiginnaartut amerlasuut assigiinngitsutigut nammataqartut. Qineqqusaartut partiillu tamaasa piumaffigerusuppakka, soorlu aatsaannguaq aamma oqaaseqartusi, immikkoorlusi suliniutiginagu assammiillusi pimoorullugu suleqatiginiaqqullusi. Qujanarujussuaq Kukki Nuka. Connie Arenasilu qujanarujussuaq maanga oqaluttuariartorsinnaagassi misigisassinnut imaannaanngitsumik. Ajunnginnerpaamik kissaappassi. Tassa massakkut qanoq iliortoqarsinnaanera tikissavarput, tassa itisiliissaagut. Aatsaaginnaq tusarparput Kukki Nuka uani ila tassa tusaaneqarsimanngilaq ajornartorsiummik uunga misigisaminut. Taava meeqqat ikiortissaminnik nillianerat tusaaneqarnerulissappat qanoruna iliortoqartariaqartoq? Aallaqqaammut Karl Kristian Kruse, qanoq iliussuisi uani meeqqat tusaaniarneqarnissaat anguniarlugu? Tassa siullermik inuiaqatigiit ingerlanneqarneranni politikkikkut ineriartorsimanerput aammalu taamatut pineqartartut ikiorneqarnissaannut alloriarfeqartarsimavugut. Qujanaqaaq. Tassa Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit artikel 12 FN-ip ataani taanna inuiaqatigiinnit politikkikkut aqutsinermi akuerineqarpoq peqataaffigineqassallunilu. Taamatut akuersimagaanni politikkikkut inuiaqatigiittullu pisussaaffiliivoq suliassaqarpugut. Aammalu suliassaqarnitta kingunerisaanik ilaatigut ullumikkut meeqqat illersuisoqarnerat meeqqat oqariartuutaannik apuussoqarsinnaanerat periarfissaalersimavoq politikerinut. Soorlu maanna qineqqusaalernitsinni meeqqat oqariartuutaat meeqqat illersuisuata apuuppai politikkikkut sulinitsinni meeqqat qanoq kissaateqarnersut. Soorunami aamma suliap uumap imaannaanngitsup anigorniarnerani inuiaqatigiit tamatta taama inissisimannginnatta ilaqutariaqarmallu ajunngitsumik ingerlasunik taakkualu inuiaqatigiittut maligassiuimmata inoqutigiit peqqillutik torersumillu inuuneqarlutik taakkua ingerlasut aamma qiviartariaqarpagut inuunerlunnermik aallaaveqartumik meeqqamik imaluunniit inuusuttunngortumik innarliineq siunissamut innarliineruvoq. Taannalu inuiaqatigiittut tamatta akisussaaffik tigusariaqarparput. Taama pisoqaqqinnginnissaa. Tassa Karl Kristian Kruse uani aamma ernumassutsimik uuttuuteqarpoq, tassa bekymringsbarometer. Taanna illit piumasaqaatinngortikkusuppiuk kommunini tamanna atorneqassasoq inunnut sullissinermut tunngatillugu? Tassa ilaatigut uani saqqummiussisoqarmat ilisarnarpoq. Ilaatigut oqariartorsinnaanerugaluit, tusarneqarnissamik kissaateqarnerugaluit, annerusumik tusarneqartarsimanngitsut. Kisianni inuiaqatigiit pisussaaqatigiinnitsinni aamma qiviagassarput pingaaruteqarpoq. Inuiaqatigiit sinnerlugit sulisitagut assoroortut nukii naammannersut kia takusinnaavarput nukii naammassimanngimmata aatsaat ajorluinnartoqaraangat suliassaq tiguneqarsinnaasarpoq. Taamaammat politikkikkut pisussaaffigaarput siusinaarluni iliuuseqarsinnaanermut aqqutissiuussinissarput. Sioqqutsisumik iliuuseqarneq siunissamut eqqanaarinninneruvoq, taannalu inuiaqatigiit tamatta tigugutsigu isumaqarpunga meeqqat inuusuttunngortut kinguaassiuutitigut innarlerneqartarnerat taanna ataatsimoorluta pinngitsoortissinnaapput massakkut killiffitsinni innarlerneqarsimasut inuiaqatigiinnut akuulerseqqinneqarnissaat ataatsimoorlugu suliassavarput. Oqartoqarpoq kanngusunneq oqarsinnaassutsimik inuiaqatigiinnut ajukkunneq pigineqalertarpoq. Kisianni inuiaqatigiinnut akuuleqqinnissaat ataatsimoorluta suliassaavoq. Assersuut. Tassa taakkua, taakku tikikkumaarpagut aamma. Nivi Olsen uani taamatut misigisaqarsimasut tusaaniarneqarnissaat qanoq qulakkeersinnaavisiuk? Tassa ersarissumik oqarusuppunga, ullumikkut pikkoriffiginngippallaarparput socialrådgiverinik amigaateqaqaagut, kisianni taamatut oqaluinnarsinnaanngilagut pappilissanut putseqqallugit sulitillugit. Isumaqarpunga uanga inulerisut taama amigaatigitigigutsigut allaffissortut allaffissorniarlik socialrådgiveri taama ikitsigitillugit inuit akornanni sulissapput taakkua. Massakkoqqissaaq pissutsit piviusut imaapput, Tasiilami allaat socialrådgiverissaqanngilagut. Socialrådgiverituannguit qaammatit. Qanormi socialrådgivereqalissappat, qanoq iliussuisi? Naatsukullammik. Oqalulaassuunga. Socialrådgiverit nunani Nuumminngaanniit nassiuteqattaarsinnaanngilagut qaammatit marlukkaarlugit angerlartartut. Taamaattumik aajuna aaqqissutissaq pitsaasoq aamma pappilissanut putsillugit sulititsinnginneq. Tasiilaminngaanniit inuit ressourcepersoninik taasarpaat nukissallit, taakkua trænerneqartariaqarput ajornartorsiutini imaattuni, meeqqat toqqaannaq meeqqerivinnilu atuarfinnilu taakku piusariaqarput, akissaqanngilagut aningaasanik eqqartuissalluta uani. Taakkua piulerpata meeqqat toqqaannartumik. Taava taamaasillutik tassa meeqqat tusaaneqarnerulissapput, taanna illit aqqut eqqartukkat pillugu. Tusaaneqaannaratik ikiorneqassapput. Ikiorneqassapput. Aap, Demokraatininngaanniit Nivi Olsen, qujanaq. Tulliullutillu. Tulliullutillu akissuteqartussat Inuit Ataqatigiit. Bente, uani ernumassutsimut uuttuut. Ilissi inatsisitigut piumasaqaatinngortissuisiuk socialrådgiverit aamma taanna nalunngeriissagaat? Ernumassutsimut uuttuut sineriammi tamarmut siammarneqassooq. Ilinniartitaanermi ikkunneqassooq, taamaalilluni inunnik isumaginninnermut suliaqartut assigiinngitsut tamarmik taakkuninnga uuttuutinik ilinniartinneqassallutik. Pingaarporlu aamma isorliunerusuni inissisimasuni oqarluta aamma ila nunaqarfiit ilaa isorliunerulluinnartumik ukiup ilarsua matoqqallutik aamma avatangiisimini inissisimasartuni. Taakkunani immikkut aamma nukittorsaanissaq avaqqussinnaanngilarput. Tassani issiasarput isumaginninnermi ilinniarsimanngitsut tamakkiisumik. Taamaattorli suliani taama oqimaatsunik tigusigaangamik annertoorujussuarmik artorkerneqartartut. Taavalu taakku ajornartorsiutit takkutillugit. Aammalu una tupannartoq aamma ila uani nassuiaasut oqaatigisaat inuit isiginnikkaluarlutik pasitsanngitsutut immaqalu alaannartutut pissusilersortarnerat eqqarsaatigalugu. Soorlu aallartikkama oqartunga inoqatitsinnut isiginnittaaserput allanngortittariaqarparput. Tassa taanna suliassaq pingaarnerpaaq maannakkut takusarpoq. Taavalu taamatut pisoqartillugu sapinngisamik inunnik katsorsaanermik suliaqartut piffimmi nukissanik peqarnissaa annerpaamik sukalissutigisariaqarpoq. Meeqqallu taamatut pineqartillugit angalallutik ornigukkasuartartut, rejseholditut ittut, sapinngisamik naapertorlugu ulloq siullermik tikissapput, katsorsarneqarnissaallu meeqqap pineqartup aallartillugu. Tassuunakkut meeqqap sukkanerpaamik siullerneqarnera aatsaat angusinnaavarput. Aap, tassa makkua eqqartoqqissuugut. Massakkulli una meeqqat illersuisuat tassa oqaloqatiginikuuarput, Aviaja Egede Lynge, tassunga aamma tunngasunik massakkut takulaassavarput. Tikikkumaarpassi. Tassa ajoraluartumik angalasarninni meeqqat kannguttaatsuliorfigineqarsimasut ikiorserneqarsimanngitsut immaqaluunniit ikiorserneqarnissaminut kissaateqaraluartut amerlasuut naapittarpakka oqaloqatigisarlugillu. Ukiut assigiinngitsorujussuusarput ilai nukarliunerulaartut, ilai angajulliunerulaartut. Kisianni tassa ersarittartoq ajoraluartumik unaavoq. Amerlanertigut meeqqat taakkua oqaloqatigisartakkakka aatsaat imminorialersimanermik ikiorserneqarsimanermik misigisaqarsimasarmata. Ilaat aamma kannguttaatsuliorfigineqarsimanerminnik apuussinerminni angerlarsimaffiup avataani inissiinnarneqarsimasut sulilu tarnilerisumik oqaloqateqarnata ukiut arlallit ingerlasimagaluarlutik assersuutigiinnarlugu. Kisianni naatsumik oqaatigalugu aatsaat imminorialernermi ikiorsiisarneq ilaatigut ajoraluartumik takusarparput. Taamaammat tarnikkut ikiorsiinissaq annertoorujorujussuarmik meeqqanut tamanut naligiissumik amigaatigineqartoq uppernarsarsinnaavara sulininninngaanniit. Tassa uani tusarparput meeqqat illersuisuat. Ilumut meeraq imminut toqoriareernermi kingorna aatsaat ikiorserneqartassuaa, immaqa uani Atassut ilumut pissutsit taamaattariaqarpat? Qujanaq. Naamik, isumaqanngilagut politikkerput malillugu inuup kialluunniit qimaaffissaq siullertut naatsorsuutigissanngikkaa imminut toqunnissaq. Taamaattumik pinaveersaartitsineq annertunerusariaqarpoq. Ukua eqqarsaatigalugit atornerluineq taavalu persuttaanermut tunngatillugu. Ukua siulliit akissuteqarfiginngitsuukkakka aamma tikikkusuppakka. Ersarissaanerusariaqarpugut taakkua sulissutiginissaannut, soorlu sulingasuartut, kriseberedskabit kommunini inerisarnerusariaqarpagut aaqqissuunneqarnikkut, soorlu ilinniarsimanngikkaluarpataluunniit pikkorissaanikkut taakkua ingerlanneqarsinnaaneri angusariaqarpagut. Killiffik ullumikkut tassunga unittariaqarpoq, imminut toqunnissaq aqqutissaassanngilaq. Aammalu saaffissaq ersarittut ilaatigut nalunaaqutaq aalajangersimasuinnaq ullumikkut saaffissaapput. Tamakkua fokuseqarfiginerusariaqarpagut, tassa imaappoq aallunnerusariaqarpagut, allanuinnaavik aallussinnaanngilagut. Taakkua qimakkaluttuinnarutsigit suli taanna ikeq annertutigaluttuinnassaaq, taakku anniaatillit imminerneqarsinnaanngillat nilliagaluarlutik aaqqiissuteqarfigineqassanatillu. Assersuutigiinnarlugu atornerlugaasimasut aamma ingerlateqqittarpaat ilaatigut atornerluillutik. Taamaammat sulissutit sukannersumik tunaartaqartumik ukiuliilluta ukiut ukua sulissutiginiartigit, taamatut aaqqiisariaqalerpugut massakkut. Tassa Paninnguaq M. Kruse, qujanaq. Tulliulluni oqaaseqartussaq tassa Partii Naleqqaminngaanniit Maria Brønlund. Imaluunniit Arnaq. Arnaq, aap, utoqqatserpunga. Arnaq Brønlund. Tassa uani ajornartorsiut aamma annertutigitillugu. Ila allaat aatsaat ila imminoriareersimagaanni ikiorneqartarput. Taanna tikitsinnagu qanoruna iliuuseqarniartusi ilissi Partii Naleqqaminngaanniit? Uagut Partii Naleqqaminngaanniit suliniarfigerusuppagut pisariaqarfiani pisumi tassani saaffissaqartuarnissaat. Sineriapput isorartoorujuuvoq. Saaffissani peqartariaqarput tamarmik nunakkaartumik, najugaqarfikkaartumik. Taava tassani angussuarput inuk kinaluunniit meeraagaluaruni inersimasunnguleraluaruniluunniit iserfissaqartussaq saaffissaminni nalunagu. Aamma tupannarpoq siuliini eqqaaneqarmat allaat tusarnaartoqartarsimagaluartoq tunuaninngaanniit taama pineqaleraangat. Tamatta qangali nalunngilarput nalunaartussaatitaanermik inatsimmi peqarpugut. Taamaammat taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Innuttaasut tigusariaqalerparput akisussaaffipput tassaniittoq. Susoqarpat pasittaassaqaruttalu nalunaartussaatitaalluta. Uani aamma meeqqat oqaatigisaqaraangata qanoq pineqarsimanerminni angajoqqaaminninngaanniit illuaannartarsimagaat allaallu ulloq manna tikillugu imaluunniit piffissaq sivisooq ikiorserneqartarsimanngitsut. Politikkikkut inatsimmi aalajangersakkami ulluunnuarlu angerlarsimaffii pillugit. 2017-imi aalajangiutami allassimasoqarmat imatut paasineqarsinnaasumik allaanngilarlusooq ulluunnuarlu angerlarsimaffiit namminersortut nunatsinni kalaallinik pigineqartut, taakkulu psykologinik atuisut kalaallinik meeqqanullu qaammatit tamaasa oqaloqatiginnitsitsisartut allaanngilaq matuniarneqalersut. Aap, Arnaq Brønlund, tassa Partii Naleqqaminngaanniit qujanaq. Tulliullutit akissuteqartussat tassa suleqatigiissitsisut. Tassa uani una ajornartorsiut taamaatsillugu Lori Sigurdsen, qanoq iliorniarpisi ilissi suleqatigiissitsisuninngaanniit? Ja, qujanaq. Tusarsinnaasatitigut inatsisiliarisarnikuusoq siornatigut atuuttut kiisalu ikiorserfissarpassuit aamma pitsanngoraaqqiffigisassat tamarmik atuutereerput. Aamma ilumoorpoq oqaatigineqartoq. Ima nalunaarsinnaatitaaneq kikkut tamatta pisinnaatitaaffigaarput, tamatta ataatsimuulluta nunatsinni tamani inersimasut tamarmik inuusuttuaqqat tamarmik kikkuugaluarutta meeqqanut paarsisuuvugut tamatta. Una piviusunngortikkusutarput aallaqqaasiullugu naatsuaqqamik oqaluttuarisara itililaassavara una oqaaseq task forcemik aallartitsinissaq. Soorlu inatsisiliornermi ajunngitsorujussuarmik siunertaqartumi aallartitsisoqarnikuuvoq meeqqat pisinnaatitaaffiat. Taavalu meeqqat inuusuttuaqqallu illersorneqarnissaat sukkanerusumik sulaaneqarnerulertariaqartoq. Una aallartissavarput. Task force selvstyremi ataaseq minnerpaamik, kommunini tamani minnerpaamik ataaseq, ima nunaqarfinnut aamma avinngarusimanernut attaveqarsinnaasunik pilersitsinissaq taanna aamma eqqaasat, taakkununnga aamma attaveqarsinnaatitaasut. Taakkua specialiseersimassapput imannak. socialvæsenimut attaveqarsinnaatitaassapput, politiinut nalunaarsinnaatitaassapput, napparsimaveqarfinnut nalunaarsinnaatitaassapput, atuarfeqarfiit aamma suleqatigisinnaatitaassavaat. Aamma, qanormi taava tamanna qulakkeerneqassava? Una politikkitsinni naluinnanngilarsi ima anguniagarput naalagaaffeqatigiinnermi nukittorsaanissarput nutarsaanissarpullu. Siornatigut aamma tamassuma iluani aningaasaliinissamut periarfissarpassuit tunniunneqartarsimagaluartut tulluusimaarulunnerup naameertarsimasaa uagut akuerisinnaanatigut. Taamaattumik ikiuunniarneq suminngaanniit, aningaasaliiniarneq suminngaanniit tamaat angertariaqalerparput, tamaat kivitseqatigiissinnaanngilarput mittarfissuit, najugarpassuit nutarsigassat, taavalu aamma saniatigut meeqqat taamani sullinniarneqarnissaat politikkikkut normu etinngortittariaqarnera. Tamaasa ataatsikkuisut tamaasa kivissinnaanngilagut. Suleqatigiissuninngaanniit Lori Sigurdsen qujanaq. Tulliullutillu akissuteqassapput tassa Nunatta Qitornai. Michael Louisen, uani ila allaat meeqqat illersuisutut oqaatigivaa allaat ilai imminoriareerlutik aatsaat ikiorneqartartut. Tassunga killissanngikkutta qanoq ilissi qulakkeersinnaavisiuk iliuusissaq tassunga killinngitsoq? Tassa meeqqat siunnersuisuat soorunami eqqoqqissaartumik taamatut oqariartorfigivaatigut. Aamma meeqqat namminneq oqariartuutaat uani najoqqutassattut atuarsimasakka tassa taamaappoq uagut inersimasut eqqummaarinnerujorujussuusariaqarpugut. Meerarpassuaqarpoq mikinerni immaqa 18 missaani ukiulinnut suli arlaatigut ikiorneqarnissaminnut tunngasunik ammaassisimanngitsut. Taakkuinnaanngillat. Immaqa imerajuttutut nalunngisakka malillugit imerajuttorpassuit. Ikiorneqassappatami qanoq ilissi iliussuisi? Tassa uanga isumaqartuaannarpunga ilinniagarissarnerujussuarnik tamakkuninnga arlaatigut aqqutissiuussisussanik immaqa tusagassiuutilluunniit atorlugit annertunerusumik takoqqusaarutinik iluamik meeqqat ammarnissaannut iluamik ilisimasalinnik arlaatigut ingerlatsisoqartariaqalersoq. Nunatta Qitornaaninngaanniit Michael Louisen qujanaq. Massakkullu una tikissavarput tassa kinguaassiuutitigut atornerluisartut aamma ilaat atornerlueqqittarput. Tassami tamanna unitsissagutsigu qanoq unitsissinnaavarput? Aallaqqaammut Demokraatini Nivi Olsen. Ja. Tassa taanna apeqqut tikinneqareerpoq. Tamatta partiit minittoqarata oqarpugut sakkortunerusariaqarpoq. Pineqaatissiisarneq sakkortunerusariaqarpoq aamma taakkua inuit taamaaliorsimasut suliarineqartariaqarput eqqortumik. Kisianni malugalugu pingaartinnerusariaqalerparput taanna eqqugaasoq. Meeqqanuku taakku eqqugaasut samminerusariaqarigut. Taamaattoq oqareerlunga isumaqarpunga politikkikkut ukiut tamaasa takusarparput qineqqusaarnermi neriorsuinerparpassuit. Isumaqarpunga uani massakkut uagut neriorsuisariaqartugut tamatta. Nationalplaniliorniarta siullertut, tassa nuna tamakkerlugu periusissaq, oqaannarsinnaanngilagut rejseholdi, oqaannarsinnaanngilagut sukuluut, piviusorsiortariaqalerpugut, sukuluut avinngarusimaqaat nunarput. Utaqqitiinnarsinnaanngilagut Qaanaami pissutsit, Kullorsuarmi pissutsit, sineriak tamaat pissutsit. Tassa ataatsimoornerusariaqalerput tamakku sullinneqarnerup tungaatigut. Una eqqaalaassavara, nationalplaniliortariaqarpugut ersarissumik oqarluta, neriorsueqatigiilluta, 30 procent ukiumut 5 procentimik appartinniartigu. Mittarfissuarni namminiilivinnissamiillu pingaarnerusorivarput Demokraatininngaanniit oqassalluta, saali imaqarpiarneq ajorput meeqqanut tunngasunik eqqartuileraangatta. Qinersisartut piffissanngorput oqassallutik, uagut una salliunniarparput, taamaattumik partiit aamma saqqummertut uani aallaavigalugit oqariartuutai isumaqarpunga qinersisartut akisussaaffimmi annertoorujussuarmik peqartut. Aap, Nivi Olsen, Demokraatit, qujanaq. Uani Nivi Olsenip oqariartuutigisaa ilissi allat partiit isumaqatigaasiuk, Karl-Kristian Kruse? Aap. Uani ilaatigut apeqqutit oqaaseqarfigerusussinnaasatit tulleriiaarneqarnitsinni tikittannginnerat uggornalaarpoq. Tassa ilaatigut. Tassa piffissaq ingerlagami. Aap. Tamarmik akiniarunik piffissaq ingerlagipallussagami. Taamaammat sapinngisamik naatsukullammik ersarissumik. Tassa ilaatigut sakkussat amigaateqarpugut sulisunik. Taamaattorli aamma aporfeqarpugut. Nunaqarfeqqortuujuvoq nunarput. Aamma illoqarfeqarpoq. Nunaqarfinni sullissuini sulisut amerlanerpaani ataasiinnaasarpoq. inuttunerusuni marluk. Taakkualu ilinniarsimassutsikkut annerusumik aallaaveqanngikkaluarlutik tunniusimanermikkut annertuumik suliassamik akisussaaffimmillu tigusillutik suliaqartut qutsatissaapput, naak psykologit allaat suliassaat isikkulinnik sulinera ingerlagaluartoq. Kisianni akissaatitigut taakkua malinnaateqartannginnerat maannamut aporfiusarpoq. Aamma isumaqarpunga inuiaqatigiinni ajornartorsiut kivissagutsigu oqaatsigut atorlugit ilinniarsinnaassutsikkut periarfissiineq suli annertunerusariaqartoq, oqaatsit pillugit akimmisinneqartarput inunnik isumaginninnikkut sullisseqataarusuttut. Suna tassani eqqarsaatigiviuk immaqa itisililaarukku? Tassami isumaginninnikkut sulisut ilaatigut ilinniartitaanermikkut oqaatsit pillugit akimmisinneqartarput, aportinneqartarput, qallunaatut piginnaasaqannginneq tassani tunngaviliunneqartarluni, kisianni kiffartuunneqartussat kalaallisut oqaluttuupput, ajornartorsiuteqartut kalaallisut oqaluttuupput, taamaammat oqaatsigut atorlugit isumaginninnikkut nukittorsaassagutta aamma kalaallit oqaatsigut atorlugit ilinniartitaanikkut qaffasinnerusumut isumaginninnikkut sulisussat qulakkeeruttariaqarpugut sulisut maani kivissagutsigu. Uanili isumaqarpunga ajornartorsiut inuiaqatigiit politikkikkut killiffigisatsinni MIO-p oqariartuutaa akisussaaffik tigusariaqarparput. Akisussaaffimmi tigusineq sulisariaqarnermik aamma pisussaaffiliivoq. Naalakkersuinikkut akisussaaffimmi tigusineq kommunini peqataaffigineqartariaqarpoq, aamma nunaqarfimmi aqutsisoqarpoq. Taakkualu innuttaasut ataatsimut tamatta peqatigiilluta tigusariaqarlutigu. Tikkuartuinnarutta aammalu piumasaqaannarutta angulertorsinnaanngilarput, kisiannili piumasaqarnitsigut suliassat tigullutigu ataatsimeerukkutsigit isumaqarpunga anigugassarput siusinnerusukkut anigorsinnaanngipput. Qujanaq. Siumuminngaanniit qujanaq. Nunatta Qitornaa Mikael Olsen, naatsukullami oqaaseqarsinnaavoq, tullianut ingerlaqqissagaluarpugut. Ja, tassa una atornerluisimasunik ikiuiniarnissamut uagut siunnersuutigisinnaavarput, ila. Uani aamma atuagannguami MIO uagutsinnut eqqaasitsissutigisaanni meeqqap ataatsip allassimasaa assorsuaq unnumut oqaatigerusussimavara tassa anaanaminiiginnarusulluni. Taamaattumik aningaasanik taasissagutta 320 millionit meeqqat allanut angajoqqaarinngisaminut inissinneqartarnerani 320 millionit atortarpagut. Taava aallissagutta taakkununnga aningaasanik aallersinnaalluarpugut, angajoqqaat ajunngitsumik meeqqaminnut paarsinissaannut iluamik siunnersussallugit. Aap, Nunatta Qitornaaninngaanniit Mikael Olsen, qujanaq. Tassa nakkutilliinermut nalunaarusiat takutippaat kommunit tamarmik ajornartorsiuteqartut. Maannalu pulaartoqarpugut, tassa isumaginninnermi siunnersortit peqatigiiffianni Niisipimi siulittaasoq Ida Abelsen Hansen, tikilluarit maanga. Ikumasimassooq. Qujanaq. Aap, ikumavoq. Tassa uani isumaginninnermi siunnersortit ilaatigut suliassat 100 ataatsikkut tigummisarpaat. Taama amerlatigisut tigumminerani qanoq sullitassinnut kinguneqartarpa? Tassa uani suliffeqarfiit kommunit eqqarsaatigissagutsigit isumaginnittoqarfimmi suliffeqarfiit immikkoortortat assigiinngitsuupput. Taavalu meeqqanut tunngasut eqqarsaatigissagutsigit ilaqutariit ataatsimut isigalugu sullinniarneqarnissaanut kingusinaarluta ilaanni suliniarsinnaasarpugut pissutigalugu suliassat nukingertut piaartumik taakkua ingerlanneqarniarnerusaramik taamaasilluni pinaveersaartitsineq inornarsinnaasarluni. Kingunerisinnaasarpaa siusissukut iliuuseqannginnerup meeqqat angerlarsimaffiup avataani inissinneqartariaqarnera. Taavalu aamma angajoqqaarsianut nuutsinneqarsimappat angajoqqaarsiat ilaatigut aamma piffissaqarfigineqarnatik meeqqamut nukissat annertuut atoreerlugit ilaanni iperaarnartariaqartarpaat tapersersorneqannginneq tunngavigalugu. Aamma tassani pingaarutilerujussuuvoq eqqaasallugu eqqorneqarnerpaat taakkua ilaqutariit avissaartuuttarput allatut ajornartumik ilaatigut aalajangiisoqartariaqartarmat illoqarfimmut allamut, illoqarfimmi tassani piukkunnartoqanngippat angajoqqaarsiassanik imaluunniit ulloq unnuarluni inissaqanngippat taava illoqarfimmut allamut nuutsinneqartariaqartarput. Taavalu ilaatigut angajoqqaat sapinngiinnarneqartartut meeraq angerlarsimaffiup avataani inissiinnarneqaraangat tigoqqinneqanngitsoorlutik. Tassa sunniutai amerlapput aamma. Suu. Utaqqineq uani annertusarpoq. Tassa uani eqqarsaatigigaanni suliassat ataatsikkut tigumminerit ikilisarneqassappata. Qanoq iliussuisi uani maani partiit aallaqqaammut Inuit Ataqatigiit, Bente, illit taanna akissuteqarfigilaariarukku. Tassa iluarsunartumik inissisimapput inunnik isumaginninnermut sullissisut pingaartumik meeqqanut sullitat, suliat meeqqanut tunngatillugit. Misissuinerit takutippaat agguaqatigiissillugu 85-it sullissisup ataatsip suliarisarai. Inuit Ataqatigiinni taanna sukumiisumik nalilersortariaqartoq oqarnikuuvugut. Sullissisup ataatsip sullitat 25 30 missaanni sullissisinnaasariaqarnerani oqarpugut. Aammalu isumaqarpugut taassuma sukumiisumik nalilersoqqinnissaa annerusumik misissugassaasoq. Kingorna uagut inuiaqatigiit inooriaatsitsinnut aammalu nunaqariaatsitsinni ila siammarsimasumik tulluussusaa oqimaajutariaqarlutigu. Taamaattumik aamma oqarpugut isumaginninnermi inerisaanermut ukiumut 25 millionit immikkoortitsisassalluta inuiaqatigiit uagutsinnut tulluuttunik suleriatsinik aaqqissuussinissarput pisariaqarluinnalermat. Tamanna pisariaqarpoq meeqqat pillugit, meeqqat sullinneqarnerat ersarinnerusoq angujumallutigu. Meeqqat inuusuttullu maannakkorminngaanniit siunissaqartinniartariaqarpugut isumalluarnermik, qaamasumik, nuannaarnermik, takorluuinermillu aallaaveqartumik. Taanna tamatta sulissutiginiartigu uani partiimi isumaginninnermi politikkerput maani sorsussutiginagu kisianni suleqatigiissutigalugu. Aap, ataatsimoorlusi suleqatigiissutigalugu. Inuit Ataqatigiit Bent B. Christiansen, qujanaq. Atassut uani tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaatigineqarpoq 25-nit 30-nit suliat tigummineqartassasoq. Ilissi tamanna isumaqatigivisiuk? Oqaqqissaarnianngilanga, neriorsussallugu inunnut isumaginninnermut siunnersortit 30-t naatsorsuutigisassat ukiut sisamat iluanni ukua angussagivut. Kisianni inuup sulisinnaassusaa naapertuuttumik tigusinnaasariaqarpaa inunnut isumaginninnermut siunnersortitut artukkissanngilarput suliat soorlu assersuutigiinnarlugu pinerluuteqarsimasoq inissiisarfiani inunnut 10-nik paarsisarpoq. Imaluunniit 15-nik. Taakku aamma naapertuupput, taakkununnga ilinniarfeqarsinnaavugut. Taamaammat Ida Abelsen Hansen saqqummiussaa ilisarnartorujussuupput, tupinnanngilaq inunnut isumaginninnermut siunnersortit ullumikkut tassunga killiffeqarsimappata. Taava taanna mumisissagutsigu inunnut isumaginninnermut siunnersortit immaqa pilerinarsarnerusariaqarparput, massakkut naatsorsuutigereersinnaavaa taanna atorfik pilerigaluarlugu suliassarpassuatik taavalu akissaatitigut atugassatigullu tulluutinngerujussuarmata. Qanoq taava pilerinarsarneqassava? Naatsukullammik. Naatsukullammik suliat inummut tulluuttut soorlu assersuutikkut siuliani taariikkakka inuit 10-t 15-it taamaalilluni aamma inuk peqqinnartumik suliffeqassooq aammalu suliani torersumik naammassissuai. Taavalu ukua suliai tikilaarusuppakka ilaqutariinnik avissaartuutsitsisarneq taanna ilisarnartorujussuuvoq. Nalinginnaavallaaqaaq nunatsinni meeqqat qatanngutigiit sisamaagunni arfinilliugunni børnehjemminni assigiinngitsunik pingasunni avittarneri. Akissarsiutigalugillu kisianni naqqa suliarineqanngilaq illu naqqa. Angajoqqaat taakkua tikittariaqarpagut. Tassa angajoqqaat tikinneqartariaqarput. Atassut Paninnguaq M. Kruse, qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Siumut. Siumut uani ukua suliat ataatsikkut tigumminerit ikilisarneqassappata qanoq ilissi iliuuseqarniarpisi? Tassa massakkut ukioq kingulleq MIO-p angalareernerani isumaginninnikkut suliaqarnermut kommunit inissisimaffiat oqariartuutigineqarpoq. Aammalu naalakkersuinikkut massakkut inuiaqatigiit ataatsimut qineqqusaarpugut Inatsisartunut. Isumaginninnikkut ingerlatsineq kommuninut pisussaaffik tunniussimasarput qulariarneqarpoq. Tassanikkut takusinnaavarput aamma nalinginnaavoq isumaginninnikkut inuiaqatigiinni sulisorisavut ima suliassaqartiginermut kinguneranik suliffimmut allamut suliffissarsiuinnartarnerat nalinginnaasunngorsimalluni. Tassa suliassat amerlavallaarnerat taamaalilluni inuiaqatigiit Siumut alloriarnissatsinnut aamma tassuunakkut kinguarsartarsimalluta. Kisianni Inatsisartut aamma Naalakkersuisut kommunit taamatut suliassanik annertuunik unamminartunillu suliassaqarneranni ikiorserneqartarnissaat aallartinneqarnikuuvoq, soorlu misilittagaqarfigaarput Kommune Kujalleq ilaqutariinnik suliassat ima annertutigimmata naalakkersuinikkut sulisunik ornigutitsilluni ikiorneqarpoq. Isumaqarpungalu taamatut kommunit pisussaaffimmik annertuumik kivinniagassanik peqartillugit ikorfartorneqarnissaat aamma naalakkersuinikkut avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Tassami inunnut isumaginninnermut sulisup akisussaaffiit 85 tigummissappagit, taava siusinaartumik iliuuseqarnissatsinnut nukissaqanngitsutut ingerlaannaq takuneqarsinnaavoq. Taamaammat siusinaartumik iliuuseqarneq angussagutsigu aamma sulisorisat qiviarneqartariaqarput qanoq inissisimanersut, nukiit paarisariaqaratsigit, nukillaartissannginnatsigit, nukillaarpata suli siunissamut ajornartorsiut ungasinnerusumut aaqqiiniarnerput inissittussaammat. Taamaammat sulisut naalaartariaqarput, sulisut qanoq nukissaqartiginerat malinnaavigisariaqarpoq, nukissamikkullu amikkittoornerani uagut pisussaaffigisariaqarparput, naalakkersuinikkut kommunit taamatut sulisumikkut oqimaassartut ikioriartortissallugit suliap kivinneqarnissaa qulakkeerumallugu. Qujanaq. Tassungami Karl-Kristian Kruse, tassungami killinnginnitsinni iliuuseqassannginnatta. Tassungami killinnginnitsinni iliuuseqassannginnatta. Tassa oqarnittut naalakkersuisut inunnut isumaginninnikkut kommunit ingerlatsineranut tunngatillugu ajornartorsiutit kommunini MIO-p saqqummiussaa toqqammavigalugit qanoq annertutigisumik ajornartorsiuteqarnerput qulaarneqarpoq. Qulaarinninnerlu qimaqqatiginagu tigusariaqarpoq. Suleqatigiiffigisariaqarparput qimaqqatiginninneq pisussaaffimmik akisussaaffimmik qimaqqatiginninnerummat, kisianni suliassat tigusariaqarparput, sulianik oqarnittut inuiaqatigiit taanna ataatsimoorluta tigusariaqarparput, qimaqqatiginagu kivitassavut kivissinnaasimallugit. Aammalu siunissarput inuiaqatigiinni peqqissunik nunap matumap inuuffigineqalernissaa anguniagarput angulertornerujumallugu. Taamaammat pisussaatitseqattaarnerit atornagit akisussaaffik naalakkersuisuniikkutta, inatsisartuniikkutta, kommuniniikkuttalu inuiaqatigiittullu tigullutigu kivitseqatigiiffissariaqarparput. Siumut, Karl-Kristian Kruse, qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput tassa suleqatigiissitsisut. Uani ilissi suliat ataatsikkut tigumminerini ikilisarneqarnissaa qanoq ilissi iliuuseqarfiginiarpisiuk? Aap, soorlu qinigaaffik ulinnaappat massakkoqqissaaq iliuuseqartariaqartoq tassaassagaluarpoq pisariaqartitsisunut kommuninut aningaasaliinikkut nassiussinissaq, soorlu eqqartorneqarpoq rejseholdi taanna isumaqatigisinnaavara akutsimik pisariaqartoqalissappat nassiussinneqarsinnaapput psykologit, sagsbehandlerit ikiuuttussat kommunit ulapittorujussuarnut, psykoterapeutit imaluunniit allaat angutit oqaloqatigiittarfissanerani sullissisimanermi misilittagallit. Taama MIO børnetalsmandiata angalasinnaanissaa, meeqqanik sullissigaluarsinnaasunik aningaasaliiffigineqarnissaa aamma eqquttariaqaleraluarpoq. Kisianni uani eqqarsaatigigaanni taava inuttai suminngaanniit aaneqassappat? Taamatut oqariartuuteqarninni. Ima oqaatigisaa aallartissinnaasariaqarneq soorlu inoqarfiunerpaaminngaanniit soorlu MIO suleqatigiumasai meeqqanut psykologit aamma allat tatigisai ilaatittariaqarpagut. Aningaasaliinissamut tunngatillugu. Ima ajoraluartumik aamma siunnersuuteqartoqarsinnaasarpoq Inatsisartuni ilaasortat ilaqutaasa angalanissaannut aningaasaliinissaq qaffaaqqissasoq. Ukua tassunga taajukkannut aningaasat atorneqarsimasinnaagaluarput aamma paaserusukkaluarpara suminngaanniit aningaasassaqarami taamatut qaffaaniarnermini siunnersuuteqarneq akuerineqangajassimasoq. Taakku atorlugit ukua taakkartukkakka kommunit pisariaqartitsisunut atorniartigit. Aap, suleqatigiissitsisuninngaanniit Lori Sigurdsen, qujanaq. Nunatta Qitornaaninngaanniit Michael Ludvigsen, uani suliat eqqarsaatigalugit ilissi qanoq qulakkeersinnaavisiuk ikilisarneqarnissaat naatsukullammik? Naatsunnguamik akissagaanni eqqaareerpakka taakku 300 millionit, 320 millionit meeqqat allanut inissinneqartarnerani aningaasartuutaasartut. Taakkua aallerfigineqarsinnaapput meeqqat angajoqqaamik avataanut inissinneqartarnerat millisassagutsigu. Aamma soorunami pingaartorujussuuvoq, meeqqat namminneq oqariartuutigigamikku anaanamiiginnassuunga ilaa. Taanna pingaartorujussuuvoq. Kisiannimi uani suliat ikilisarneqassappat qanoq ilissi naatsukullammik iliuuseqassavisi? Uanga allamik oqarusunngilanga, suliat taakku millisarneqassappat aamma uuma uppernarsarpaa sulisut ikippillaarujussuarput, nunatsinni taanna akisusussaavoq, tamatta suleqatigiissutiginiartigu. Aap, Nunatta Qitornaaninngaanniit Michael Ludvigsen, qujanaq. Partii Naleqqaminngaanniit Arnaq Brønlund. Tassa ilissi uani qanoq iliorniarpisi naatsukullammik? Naatsumik imatut akissuara. Inunnik isumaginninnermi ikiorterpassuit. Sinerissami arlaqarput aamma isumaginnittoqarfimmi sulisut. Taamaattumik ajornartorsiut taama annertoreertigisoq isumaginninnermilu siunnersortit ilinniartitaasartut naammassisartullu ukiunut tulliuttunut suli amigaatigisussaagatsigu. Soormi ilinniartitsinerit pisariillisarutsigit isumaginninnermi ikiortinut, taakkulu aamma atorluarsinnaavagut sulianut arlalinnut. Qanormi taava pisariillisassagatsigit? Ila, oqallinnerit arlaqarput oqariartuutigineqartoq ilinniarniarlutik qinnuteqartartut, tiguneqartartut ima annikitsigipput. Amerlasoorparujuit itigartarput. Sunaana tunngavilersuutigalugu itigartitsiinnartugut, meerartagut pisariaqartitsisut sullinneqarnissaminnik taakkua sullittariaqalerpagut ilinniartitsiniarta sakkussatsinnik. Itigartinneqartarnera pillugu qanoq tamanna nalunngiliuk? Oqallinnermi, qineqqusaarnermi eqqartorneqarpoq qaqinneqarlunilu ilinniarfinnut qinnuteqartaraluartut itigartinneqartartut amerlasoorujuupput kisitsisit qiviarutsigit. Partii Naleqqaminngaanniit Arnaq Brønlund, qujanaq. Nivi Olsen, ilissi Demokraatininngaanniit naatsukullammik ukua suliassat tigummineqartarneri ikilisarneqassappata qanoq iliorniarpisi? Isumaqarpunga kukkorujussuaqqalluta politikkikkut eqqarsartaaseq taanna ilumoortumik imannak eqqartuisinnaanngilagut 85-iussappat, 30-aassappat, aasinaas pappiliarsornermut peqqereerpugut, piffissarujorujussuarlu massakkut atorparput pappiliarsorneq qanoq millisissallugu eqqartorlugu. Uagut isumaqarpugut ajornartorsiutip aanaarfia qiviartariaqaripput. Oqartoqartarpoq nunatsinni pisuussutit annersarigai inuk. Mumisilaartigu imatut nunatsinni pisuussutit annersarivaat ilaqutariit. Ilaqutariit illersortariaqarpagut nunatut. Avissaartuutsinnagit. Taamaalilluta ilaqutariit nukittorseriarutsigit socialrådgivererpassuit saajiit millissapput piviusunngunngitsoortittariaqaratsigit. Qanoq taava ilaqutariit uani nukittorsarneqassappat? Tassa piaarnerpaamik familiecoachinik pilersitsisariaqarpugut. Familiecoachit, aap. Sukuluunik tapersersorneqarumaarput kisianni taakku familiecoach ilaqutariit iluanut pillutik, tassa uani familiecoach aqqutissaassapput. Demokraatininngaanniit Nivi Olsen, qujanaq. Tassa uani Ida, eqqartorneqartut eqqarsaatigigaanni illit politikerinut qanoq apuussaqarusuppit? Massakkummi aamma killiffitsinni nunani allani pingaartinneqartorujussuanngornikuuvoq annertuumik aningaasaliiffigalugit. Sulisut amerlillugit. Ilaqutariinni sullissineq tassani sukumiisumik pineqarluni taavalu aamma inuit sulisinnaanngortinnissaat, ilaqutariit namminneq pilersorsinnaanngortinnissaat tassani annertuumik sunniuteqaataa imaappoq. Aningaasat inunnut taakkununnga atorneqartartut ilaqutariinnut annikilliartortarput pissutigalugu taakku ilaqutariit sullinneqarnertut tunngavigalugit sukumiisumik nukissaqaleriartortarput namminiileriartornissaminnut. Taavalu aningaasat taakkua utertarput kommunimut aningaasartuutaasimasut. Pissutigalugu sukumiisumik sullinneqarnerat malitsigimmagu namminiileriartorsinnaanerat ilaqutariit nukissaqarnerulernera imminnut. Taavalu aamma ammanerusumik eqqartueqatigiissinnaaneq. Ajornartorsiutit annikilliartornerat ilutigalugu meeqqat aamma inikkarniarnermik nukissaqarnerulernerat. Taamaammat annertuumik aningaasaliineq illuatungaanut mumittarpoq. Aningaasat taakkua uteqqittarput kommunimut. Taava uanimi tusakkatit eqqarsaatigalugit, qanoq ilissi atorsinnaassuisigit tusarluarpit? Uani, uanga pingaartippara, sulisut aamma qanoq kingunerluuteqartarneri tusartissallugu. Ilaa suliffimminni soraaginnartariaqartarput. Taavalu kingunerisinnaasarpaa isorliunerusuni siunnersortituni ilinniarsimasuni atorfinitsitsiniarneq ajornarsisinnaasarpoq. Sulisut paarlagiaattorujussuanngorsinnaasarput. Taavalu sulisut suliaqareertigisut annertuumik allat suliaanni aamma tiguseqqittarput. Taamaasilluni qaleriiaartut annertusiuallaarnerat malitsigisarpai sulinngiffeqallartariaqartarneq sivisuumik imaluunniit aamma soraaginnartariaqartarneq. Taakkua eqqarsaatigalugit sulisut aamma illersorneqartariaqarput, aamma sullitagut illersorneqartariaqarput. Taakkua eqqarsaatigineqartariaqarput, aamma siunnersuut imaluunniit inatsisiliortoqassappat, aamma ilisimasallit apersorneqartariaqarput suli inatsisiliortoqartinnagu. Aap, Ida Abelsen Hansen, tassa Niisipiminngaanniit, qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Tassa uani eqqaasinnaavara Qeqqata Kommunia maanna sulissuteqarpoq inunnik sullissinermi upalungaarsimanermik pilersaaruteqarluni. Tassa upalungaarsimanermik pilersaarummik sulissuteqarpoq massakkut. Kommunit tamarmik taamatut pilersaaruteqaleraluarpata ilissi qanoq qulakkeersinnaavisiuk pilersaaruteqalissappata? Imaluunniit pilersaaruteqalissappat? Karl Kristian siulliugunarpoq. Aap, tassa ilisimaqqissaarparput kommunit malinnaavigineranni Qeqqata Kommunia maannakkut suliamik aallartaqarnikuupput, meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut. Taakkua. Naatsumik piffissaq naaliivikkami, tassa piumasaqaataalissuaq kommunini tamanut taamatut peqarnissaq. Takutissavaat taakkua massakkut meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut inissiisarfinni 16-ini ulikkaaqqapput, taava ulikkaaqqanerata malitsigisaanik aamma ilaqutariinnut inissiinerit inissimatippagut. Taava kommuni massakkut misiliinera isumaqarpunga ajunngitsumik alloriarfiuppat, taava aamma kommunit allat taanna aqqa atortariaqaraat. Aap, Karl Kristian Kruse, qujanaq Siumuminngaanniit. Tulliulluni akissuteqartussaq Atassut Paninnguaq M. Kruse, uani piumasaqaataalissuaq kommunini tamanit tamanna atorneqalissasoq. Qujanaq. Soorunalimi taanna isumaqatigiilluinnarpara. Pissutigalugu taanna suliaq kusanartuuvoq, taamatulluunniit oqareersinnaavugut saaffissaqalereermata, sukkasuumik iliuusissat aallartereersinnaalermata, taamaammat taanna atorluarniartigu aamma kommunini allani siammarterlugu, taakkua suliarinerani ilikkakkagut. Taava tassa ilissi aningaasalersinnaassavarsi. Soorunami. Aap, yes, tassa Atassut. Paninnguaq M. Kruse, qujanaq. Tulliulluni akissuteqassaaq Partii Naleraq, Arnaq Brønlund, ilissi piumasaqaatinngortinniarpisiuk? Soorunami. Aammalu kommuniaraannguani upalungaarsimasut ingerlanneqartartut susassaqartut akimoorlugit akissaatitik taakkuunnga eqqarsaatiginngikkaluarlugit ingerlasareermata aningaasaliinissatsinnut uagut assanguisaappavut. Aap, yes, tassa Partii Naleqqaminngaanniit Arnaq Brønlund, qujanaq. Tulliulluni akissuteqartussaq Demokraatit, ilissi piumasaqaatinngortissuisiuk? Naatsukullammik. Kommunikkaartumik eqqarsarneq unittariaqarpoq. Nuna tamaat ataatsimut isigisariaqalerparput. Kommunikkaaraangatta allanut sangujoraalertarpugut assigiinngitsunillu periarfissiilluta. Taamaattumik aningaasaliisariaqarpugut uunga ilaqutariinnut nukittunerusunut. Allanut ikuallalereertut qaminniarsarisarneranut aningaasartuutit amerlavallaalerput. Ilaqutariit ukkatariniartigit erligisassagunikku tassanngaanneerput meeqqat nukittuut pinngortussat tassanngaanneeramik. Qujan. Demokraatininngaanniit Nivi Olsen, qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit Bent B. Christiansen, ilissi uani piumasaqaatinngortinniarpisiuk naatsukullammik? Tassa ersarisarlara sinerissami sulisut nukittorsarneqarnissaat pisariaqarluinnarmat. Tassaappoq aamma meeqqap sullinneqarnerani avatangiisit pingaaruteqarluinnartut sullissisut. Aammalu una oqaatigilara misigersuutit finanslovimut 2018-imut aningaasalereeratsigu. 16,2 millioner aningaasaliineq qulakkeerparput, sulisut annissuiffigisassaqarsinnaajuarnissaat supervisorit eqqarsaatigalugit psykoterapeutinut, rådgivningsassistentinut, pædagoginut allanullu meeqqap avatangiisaani suliaqartunut nukittorsaajumagatta. Taanna aningaasalersimavarput naalakkersuisooqatigiinni. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinni Bent B. Christiansen, qujanaq. Tulliullutik aamma naatsukullammik akissuteqassasoq tassa suleqatigiissitsisut, ilissi piumasaqaatinngortinniarpisiuk? Taanna mianersuuttariaqarparput kommunimi kommunimut atugassarititaasut assigiinneq ajormata. Avinngarusimanerniittut innuttaasukittut sullissiniartut meeqqanik nalunaaruteqarniarlutik innuttaasut iluanni aamma inissisimalersinnaasarmata innuttaasut iluanni soorlu ajattorneqarlutik taamani suliaqaramik immaqalu innuttaasut iluanni akulerussimasinnaalerpiarani taamatut suliaqartarsimagami. Tamakku tamaasa aamma eqqarsaatigeqqaarlugit kommunimi kommunimut kupeersisaaginnarata. Aamma tamakku ilannguttariaqarpagut, una aamma pingaarnerpaajusoq. Aap, tamakku tamarmik ilannguttariaqarput. Ilannguttariaqalerparput meeraq sorusup. Piffissaq naalivimmat suleqatigiissitsisuninngaanniit Lori Sigurdsen, qujanaq. Kingulliullutillu oqaaseqartussat tassa Nunatta Qitornai, uani ilissi piumasaqaatinngortinniarpisiuk? Tassa ilaana taamaappoq. Uagut, uanga Sermersuuminngaanneerama, kommunerujussuit pisuunersaanniikkaluarluta. Neriuppunga borgmesterip tusarnaarsimassasoq. Qujan. Yes, tassa naatsukullammik Nunatta Qitornai Mikael Olsen, qujanaq. Tassa massakkut unnummut oqallinneq tamaanga naanialissooq, qularnanngitsumik suli oqaasissaqaraluaqaasi kisianni tassa piffissaq naalagaammat. Eqqaasinnaavara aqagu unnuk nalunaaqutaq taamaassippat namminiilivinnissaq eqqartorneqarumaarmat.